A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorz kamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu Zaangc Diex. Mbuo maaih ninh daaih nziex, ninh yaac oix hnoi-hnoi bun mbuo baengh orn. Mbuo ih zanc taux naaiv jiu-baang gapv doic aengx buangh bangc kaux Yesu. Maaih deix daaih gorx maiv dungx nzauh oc, ziepc buonc yiem gorx hnamv Yesu. Nduqc dauh mbuo maiv zuqc nzauh dorh naanc. Mbuo oix zuqc njongc ganh, njongc daaih lorz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Orv, Tin-Hungh zien hnamv baamh gen, ninh oix daaih ken mbuo mingh caux yiem. Gorx-youz haaix dauh sienx fiem, maiv lauh ninh yaac taux daaih lorz mbuo faaux tin-dorngh mingh yiem, zien duqv yiem yietc liuz. Mbuo oix zuqc nzoih hiuv, yaac zuqc laengz mbuo nyei Tin-Hungh zingh en. Mbuo ih zanc taux naaiv jiu-baang gapv doic aengx buangh bangc kaux Yesu. Maaih deix daaih gorx maiv dungx nzauh oc, ziepc buonc yiem gorx hnamv Yesu. Nduqc dauh mbuo maiv zuqc nzauh dorh naanc. Mbuo oix zuqc njongc ganh, njongc daaih lorz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Orv, Tin-Hungh zien hnamv baamh gen, ninh oix daaih ken mbuo mingh caux yiem. Gorx-youz haaix dauh sienx fiem, maiv lauh ninh yaac taux daaih lorz mbuo faaux tin-dorngh mingh yiem, zien duqv yiem yietc liuz. Mbuo oix zuqc nzoih hiuv, yaac zuqc laengz mbuo nyei Tin-Hungh zingh en. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux yietc zungv dauh dauh mienh muoz nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih Ging-Sou, maaih Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih tengx mbuo orn mbuo hnyouv yaac njaaux mbuo, bun mbuo yiem norm baamh gen haaix nor haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo ei jienv zoux, mbuo yaac haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc gengh benx longc jienv haic nyei ziangh hoc oc. Mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Da'yietv Bide da'3 zaang da'8 taux 22 yiemc. Yiem naaiv da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie gorngv deix setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Se maiv zeiz zanc-zanc oix yiem gauh hlang fai gunv jienv ganh dauh mienh. Sienx nyei Giduc mienh lomh nzoih juangc jienv yiem oix hnangv naaiv nor aqv. Da'9 yiemc, maiv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc ceix fuqv bun meih mbuo. Naaiv se hnangv aengx huin wuov bung hmien bun mienh mbaix nor. Se gorngv maaih dauh sienx nyei mienh gorngv maiv zien nyei waac, gorngv meih maiv benx hnangv naaiv hnangv wuov, meih oix dau ninh fai caux ninh nzaeng nyei fai? Meih maiv horpc zuqc dau ninh. Mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh tengx mbuo mbenc hnangv. Tin-Hungh ganh oix paaiv ninh nyei sic. Jangx jienv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo dau ninh mbuo nor, naaiv zoux bun jiu-baang oix maaih fiuv-nzaeng nyei sic cuotv daaih. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo dauh dauh baamh mienh zungv oix maaih maengc ziangh jienv longx nyei yiem mv norm baamh gen. Mv baac korv-fiqv haic maaih Giduc mienh nyei maengc camv nyei maiv maaih orn-lorqc. Ninh mbuo nyei maengc maiv duqv siouv gaux nyungc-nyungc. Maaih ziex nyungc ninh mbuo horpc zuqc maaih mv baac ninh mbuo corc caa zuqc camv haic. Se gorngv meih maaih maengc duqv siouv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, Bide gorngv, mbuo oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Mbuo aengx mangc 11 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv zeiz yietc nyungc yaac maiv zoux, mv baac zoux daaih hnangv jienv haic Tin-Hungh nyei leiz. Mv baac kungx mingh gorngv waac-huv taux wuov dauh naaiv dauh hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Hnoi lorz Tin-Hungh yaac longc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh naaiv se longc jienv jiex. 12 yiemc, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh aqv. Naaiv douc Ging-Sou za'gengh longx haic. Bide dorh wuov Singx Nzung Sou 34 daaih gorngv taux. Yiem Singx Nzung 34 zaang 15 taux 16 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh, ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. Ziouv ngaengc jienv zoux orqv nyei mienh, bun yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. Naaiv joux waac za'gengh gorngv daaih hniev haic nyei waac, mv baac naaiv se Tin-Hungh gorngv daaih hniev nyei, weic tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh oix muangx jienv mbuo sienx Yesu mienh daux gaux nyei waac. Maiv sienx nyei mienh, Tin-Hungh maiv laengz muangx ninh mbuo tov nyei waac. Zuiz-mienh tov nyei waac kungx maaih nduqc nyungc hnangv se, Ziouv Tin-Hungh aac, yie koi hnyouv zipv Yesu daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, yaac muangx haic yie tov nyei waac. Kungx dongh naaiv deix daux gaux nyei waac hnangv, dongh maiv sienx nyei mienh maaih leiz daux gaux tov Tin-Hungh duqv, dongh Tin-Hungh yaac haih dau nyei waac. Ih hnoi corc maaih mienh camv nyei hnamv daaih, mienh waaic hnangv haaix nor, ziangh naaiv seix zaangc yaac duqv nyei. Haaix zanc ninh mbuo buangh sic, ninh ziouc daux gaux tov Tin-Hungh. Ninh hnamv daaih Tin-Hungh ziouc haih dau ninh mbuo daux gaux tov nyei waac aqv. Naaiv se maiv horpc yietc deix nyei waac aqv. Baamh mienh se benx zuiz-mienh, zuqc Tin-Hungh nouz nyei mienh. Ninh kungx oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz ndaangc, Tin-Hungh cingx daaih haih muangx ninh daux gaux jouh ninh nyei waac. Se gorngv meih hnamv daaih, maiv gunv meih sienx fai maiv sienx, mv baac meih hnamv daaih zanc-zanc haih daux gaux jouh Tin-Hungh duqv nyei nor, naaiv meih za'gengh hnamv dorngc yaac bieqc hnyouv dorngc haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh maiv duqv laengz jiex waac gorngv Tin-Hungh oix dau, oix muangx maiv zeiz zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei waac. Yiem wuov Gorngv Seix Zaangc da'nyeic zaang 17 yiemc gorngv, Yie ziouc nzorng haic maengc weic zuqc yiem lungh ndiev zoux nyei yietc zungv sic kungx bun yie nzauh. Yietc zungv se kungx morngh, kungx bun nziaaux saaux hnangv. Mienh muoz-doic aac, taux ih hnoi mbuo maaih haaix dauh corc ziangh seix zaangc weic naaiv baamh gen nyei ga'naaiv? Lungh ndorm jiez sin daaih buatc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nzoih nyei ga'naaiv yietc zungv yaac maiv maaih jaax-zinh. Maaih maengc ziangh yietc hnoi jiex yietc hnoi hnangv, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Naaiv mbuo zanc-zanc buatc maaih yiemc mienh oix hoic ganh nyei maengc daic. Mienh muoz aac, meih maiv maaih hnoi haih maaih dunh yunh nyei maengc. Cuotv liuz meih maaih maengc caux Tin-Hungh ziangh jienv maaih jiu tong horpc nyei hnangv. Naaiv bun cing Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziangh naaiv seix zaangc, baamh gen nyei sic nyauv maiv zuqc ninh mbuo fai? Mbuo daaih mangc Bide gorngv mangc gaax. 13 yiemc, Se gorngv meih mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Maaih se Tin-Hungh oix bun maaih torngv-baaih daaih tengx meih torngv jienv meih, maiv bun win-wangv zoux haaix nyungc hoic zuqc meih fai? 14 yiemc gorngv, Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc, maiv dungx gamh nziex haaix dauh, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Tin-Hungh nyei naamh nyouz weic kuv sic siouc kouv se za'gengh tengx mbuo duqv orn-lorqc haic. Maaih deix baav Giduc mienh ninh mbuo zoux zingh ginx wuov zanc, zoux sic daaih maiv nangc benx mangc. Ninh mbuo hnamv daaih ninh weic Tin-Hungh siouc kouv. Mbuo kungx sekv-sekv nyei zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, weic Tin-Hungh hnangv naaiv siouc kouv. Mbuo horpc zuqc weic naaiv a'hneiv haic. Yie aengx oix gorngv nzunc mbuox meih, se gorngv meih se Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, yiem naaiv baamh gen meih zungv biaux maiv ndutv siouc kouv nyei jauv. 15 yiemc, Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv, meih mbuo ziouc maaih waac dau. Mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv maaih eix leiz se meih horpc zuqc hiuv Ging-Sou camv. Ih zanc se nzauh haic nyei ziangh hoc. Maaih Giduc mienh camv nyei ninh mbuo funx ganh se benx sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac maaih maiv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo, ninh mbuo zungv maiv haih dau wuov deix mienh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Meih nyei hnyouv nyei gu'nyuoz maaih Giduc yiem nyei dorngx nyei fai? Meih zoux gong, zueiz jienv cie fai yangh jienv jauv nyei ziangh hoc, fai yiem wuov poux maaiz maaic ga'naaiv fai yiem haaix norm dorngx, maaih Giduc nyei dorngx dongh meih haih ganh mingh lengc jeiv nyei dorngx ceng Tin-Hungh nyei fai? Mv gunv mbuo mingh haaix, mingh go mingh faatv, zoux jienv haaix nyungc gong, mbuo yaac haiz maaih hnyouv oix ceng Tin-Hungh. Se gorngv maaih nyei nor, ganh dauh mienh haih gorngv meih se gengh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih maiv zuqc gorngv camv fai zoux haaix nyungc beih zaangc daaih nduov mienh gorngv meih se gan longx Ging-Sou nyei mienh. Haa^mbaa^gukc Sou fiev jienv gorngv, Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang 20 yiemc, Mv baac Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc nyei singx dinc, bun lungh ndiev maanc mienh yiem ninh nyei nza'hmien nzieqc nzingx. Leiz-baaix hnoi m'nziex meih mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac baamh gen gan meih nyei hnyouv jiex mingh jiex daaih, jiex koiv-hlen mingh, gan meih nyei hnyouv jiex mingh wuov jiex nzueic haic nyei mbong, jiex mingh mienh camv mingh nziaauc nyei dorngx. Ziangh norm lungh ndiev maiv maaih dorngx nzieqc nzingx nyei dorngx bun Giduc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo dauh dauh nyei hnyouv gu'nyuoz maiv maaih taaih Giduc nyei hnyouv. 16 yiemc gorngv, Yaac oix zuqc maaih maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Hnangv naaic, meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc meih mbuo kaux Giduc zoux nyei kuv sic, ninh mbuo ziouc weic ninh mbuo gorngv nyei waac zuqc nyaiv. Aengx maaih nyungc bun gorngv wuov deix nyei waac maiv zien fai gorngv dorngc. Jiex daaih camv hnyangx aqv, yie jangx zuqc zinh ndaangc yie buangh dauh mienh nor, liuz nqa'haav ninh dorh yie mingh gorngv camv nyei. Ninh zorqv yie mingh gorngv bun ziex dauh mienh muangx. Ninh gorngv nyei ziex nyungc se ninh gorngv yie naaiv benx yietc dauh gorngv-baeqc mienh henv haic. Mv gunv ninh gorngv yie ndongc haaix camv, mv baac yie yaac maiv zorqv ninh nyei waac daaih hietv hnyouv. Ninh mbuo gorngv taux yie nyei nyungc maiv maaih haaix nyungc zien. Mienh muoz aac, dongh mienh gorngv meih nyei waac maiv zien, meih kungx laengz zingh Tin-Hungh hnangv gaux aqv. Naaiv yiemc Bide porv mengh daaih gorngv, oix zuqc maaih maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Hnangv naaic, meih haiz mienh gorngv doqc meih mbuo kaux Giduc zoux nyei kuv sic, naaiv maiv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv zuqc meih, weic zuqc meih ganh hiuv aqv naaiv se maiv zien nyei waac. 17 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Se gorngv meih weic Giduc siouc kouv nor, meih ziouc haih maaih orn-lorqc hnyouv. Mv baac se gorngv meih weic meih ganh zoux dorngc, zoux maiv horpc nyei jauv siouc kouv nor, naaiv maiv maaih haaix nyungc zingh nyeic aqv, weic zuqc meih buangh zuqc nyei kouv naaic se meih ganh corngh cuotv daaih nyei sic, se maiv fih hnangv mbuo weic Giduc siouc nyei kouv. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux yiem Noyaa nyei seix zeiv Tin-Hungh nyei Singx Lingh mingh zunh taux Giduc siouc kouv nyei jauv. Yiem naaiv 1 Bide 3 zaang 18 yiemc gorngv, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx zuiz-mienh daic, weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Mbuo oix zuqc za'gengh hiuv dingc, Ziouv Yesu benx baamh mienh wuov zanc, Giduc yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic. Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh aengx bun Giduc nangh daaih. 19 yiemc gorngv, ninh kaux Singx Lingh mingh zunh doz bun wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh muangx. Naaiv yiemc Ging-Sou, Giduc Mienh bieqc hnyouv dorngc camv jiex wuov yiemc sou. Dongh yiem naaiv douc longc jienv jiex wuov joux waac, yiem wuov 20 wuov yiemc wuov joux waac wuov zanc, 20 Ging-Sou gorngv, se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc, Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc, kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Mienh muoz aac, Giduc ziangh haaix mingh zunh doz bun wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh muangx? Dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Dongh Noyaa zunh kuv fienx wuov zanc wuov deix mienh ninh mbuo nyei wuonh taux Giduc nyei seix zeiv corc zuqc wuonx jienv loh nyei, weic zuqc ninh mbuo nqemh maiv muangx dongh Noyaa zunh nyei kuv fienx. Ninh mbuo nyei wuonh njiec yiem jienv deic nyuoqc, zuov jienv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz zuqc mietc. Giduc zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax wuov zanc, Giduc maiv duqv njiec mingh zunh haaix nyungc bun ninh mbuo. Giduc longc Noyaa tengx zunh yiem Noyaa nyei seix zeiv wuov zanc mi'aqv. Dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Noyaa zunh Tin-Hungh nyei waac longc 120 hnyangx bun wuov deix hnyouv ngaengc nyei mienh muangx. Noyaa yaac kungx tengx duqv ganh nyei hmuangv doic hietc laanh duqv njoux hnangv. Singx Lingh dorh Giduc zunh kuv fienx gan Noyaa zunh bun wuov deix mienh muangx mi'aqv. Taux Ziouv Giduc nyei seix nqemh Noyaa zunh nyei kuv fienx wuov deix mienh, ninh mbuo corc zuqc wuonx jienv loh nyei. Naaiv bun cing Giduc weic zuiz daic nyei jauv maiv guen zuqc ninh mbuo, fih hnangv tengx maiv zuqc ih jaax hnoi nyei mienh camv nor. Weic naaiv ninh mbuo cingx oix zuqc zuov jienv Tin-Hungh siemv ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 21 yiemc gorngv, naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ging-Sou gorngv taux naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Mienh muoz aac, naaiv se gorngv taux jiex haaix nyungc leiz? Maiv zeiz gorngv taux jiex wuom nyei leiz fai, mv baac gorngv taux jiex cing-nzengc Singx Lingh wuov norm leiz. Zien-zien nyei jiex leiz se dongh jiex cing-nzengc Singx Lingh wuov norm leiz. Yie sienx yaac zipv jiex wuom nyei leiz wuov norm se benx norm leiz hnangv. Mv baac meih za'gengh oix zuqc bieqc hnyouv jiex cing-nzengc nyei Singx Lingh nyei leiz. Naaiv tengx meih duqv maaih buonc caux Giduc ziangh jienv. Ging-Sou gorngv naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh. Naaiv se maiv zeiz kungx maaih longc wuom jiex nyei leiz hnangv, weic zuqc maiv zeiz nzaaux sin zaangc cing-nzengc hnangv, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Dongh naaiv nyungc sienx fim, dongh sienx Giduc daic mingh aengx nangh daaih, naaiv bun cing-nzengc nyei Singx Lingh bieqc daaih taux meih nyei maengc, aengx siang-ceix meih benx siang-mienh daaih. 22 yiemc gorngv, ninh zungv faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mienh muoz aac, naaiv yiemc gorngv taux Njoux Ziouv Yesu. Meih caux yie mbuo benx dauh faix haic nyei yietc dauh mienh yiem naaiv baamh gen hnangv. Mv baac mbuo haih daaih lorz Giduc, zipv Giduc bieqc daaih caux yietc zungv sienx Yesu nyei mienh juangc jienv benx duqv njoux nyei zuangx mienh. Mbuo longc cing-nzengc nyei Singx Lingh jiex leiz weic tengx mbuo bieqc daaih caux Giduc juangc benx norm Giduc nyei sin, weic zuqc Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ih zanc Giduc nangh nzuonx mingh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv douc Ging-Sou za'gengh orn haic mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Se gorngv Ziouv Yesu zueiz jienv guaic Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, mbuo nyei lingh wuonh maengc yaac maaih yietc nyungc se mbuo caux Ziouv Yesu yiem guaic tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi maaih sienx fim hlo jienv faaux, yaac bun mbuo nyei maengc duqv longx camv jienv mingh wuov douc. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo gunv daux gaux jouh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Ging-Sou zoux, yie sienx gorngv mbuo daux gaux tov nyei nyungc-nyungc, Ziouv yaac oix muangx mbuo, Ziouv yaac oix dau mbuo. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc, muangx hiuv Ging-Sou liuz bun mbuo yaac ei jienv zoux. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hoqc nzengc mbuo naaiv oc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem, tov Ziouv ganh ceix Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en, Ziouv nyei baengh orn njiec taux mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。